a hmaisa bik ah hiti vek i nan hmaika i ding thei ding i damnak in petu kan Pathian a hmin thangṭhat in um ko seh. Zumtu pawl thla in camsakmi hi a lak hrimhrim lo, ka hrang i khuk nan bilmi a lak hrimhrim lo ti kha tuizan caan ah hin a tak rori in hi biakinn ah hin lungawi thusim ka duh i, sizung ka um lai rori sin a ward ka um ah khan, Pathian hnen i ka dil le ka ngen ka hlan rero mi cu Bawipa tuiṭum ah hin damnak caan ah i pek zo i tu ah hin ICU ihsin nunnak thawn lam i hruai zo inn i ka tlun tikah hin na biakinn tlang thianghlim ka thleng thei ding i mipi pawl ka hrang i thla in camsaktu pawl hmai le na hmai rori ah na ṭhatnak rel in na ṭhatnak aupi ding rori tiangin lam i hruai aw ti rori in Pathian hnenah thla ka cam. Cu Pathian in ka thlacamnak le nan thlacamnak in ngai poimawh sak i tuiṭum ah hin a tak rori in hiti hin Pathian ṭhatnak rel thei le phuang thei ding i damnak caan ah i petu ka Pathian hmin thangṭhat um ko seh. Tuiṭum ah hin, tuiṭum hi cu Pathian tla hi malte cu ka vui hram ve zet tum ziangahtile, Bawipa mi tampi te kaileng an nei ko ual, keimah bul hi ti kaileng in siatter, mi tampi te hi kaileng an kholh cio ziang so kei bul hi tu le tu thawsam i in ret tiin ka ruat rero a si nain Pathian hin ka parah hin thil sia tuah dah lo i zianghman ka hrangah a ṭha lomi khua a khang dah lo i ka hrang ṭha bik thei ringringtu a si. Pathian in kan innsang hrangah tumtahmi a nei si ding tiin keimah te thazaang ka la i, cutin keimah te ka hnem aw Pathian thu in oxygen in pek rero lai khalah hin, Pathian tla hi ka ti i Bawipa tuiṭum ah hin hi doctor pawl an cangvai nawn, an cangvai thei nawn lo i na cangvai zo hnu ah kha tu khalah hin oxygen a rei hlan ah i phelhnak dingah nangmah in nasa takin cangvai sal aw ti rori in tuiṭum kha oxygen in thun i cumi ṭum khalah hin Bawipa nangmah na cangvaih lo cun doctor pawl cun zianghman ti thei ngaingai an nei lo. Curuangah hin nangmah rori rung cangvai sal aw tiin Pathian tla hi ka dil ka ngen rero i hihi zumtu minung lamhla lamnai ka hrang i thla nan cammi hi a tak rori in kan innsungsang in kan hmu i nanmah khal in nan diriam in nan lungawi zet ding timi kha ruahsannak ka nei. Cu vial cu lungawi thu ka sim duhmi sisehla cun kan innsungsang tein Pathian thangṭhatnak hla kan sak duh i, keimah i aw cu rinsan tlak kha si lo i ka pa fa pawl ka ring ding i, Sanga Hlir Sinu timi hla sak kan duh i kan zaten in sakpi cio dingah ka lo sawm.